Dësen Text ass eng Absurditéit, en ass iwwerflësseg, en ass onmoosseg fir kleng Betriber a Veräiner, en ass onverständlech, wann een den Dateschutz wëll eescht huelen an en ass schlussendlech de Beweis, datt déi jëtzeg EU dysfunktionéiert an hirer jëtzeger Form op ville Pläng schiedlech ass. Firwat ass en iwwerflësseg? Firwat, firwat ass en iwwerflësseg? Et gëtt haut Regëstere vu Bénéficiaires économiques réels vu Gesellschaften. Bei all Nottärsakt, a wann ech nëmmen den Numm änneren oder wann ech nëmmen de Siège änneren, muss ech de Bénéficiaire économique uginn. Eis Justiz huet Zougrëff zu deenen Donnéeën am Fall vun enger Perquisitioun. Dat heescht, et gëtt eng Plaz, wou dat doten haut schonn ze fannen ass. Dat selwecht gëllt fir de Registre des actions nominatives, deen op engem Siège muss gefouert ginn. D'Action au porteur, Inhaberaktien, datt also deen, deen de Babeier am Grapp huet, de Proprietär ass an ech kann engem anere ginn, ass ofgeschaaft. D'Actions au porteur mussen hannerluecht gi bei engem CSSF oder anescht agreéierten a kontrolléierte Professionellen. Et gëtt also absolut Keng Ursaach fir dat heiten anzeféieren, à moins datt ee seet, et ass Curiositéit vum Public, Transparenz, fir gewuer ze ginn, wien dann elo de BO ass, well dat huet virdrun nëmme konnen den Untersuchungsriichter feststellen, de Parquet feststellen, d'Administration fiscale feststellen, all déi, déi Zougang hunn zu all deenen Donnéeën, mee eben net de Grand public. Dat ass dat eenzegt, wat hei ännert, datt elo all Mënsch ka schnoffele goen, wiem wat gehéiert. Wou ass de legitimmen Intérêt fir esou eppes anzeféieren? Mir erschléisst sech dat absolut net. Et erschléisst sech mir och net, wéi ee ka mat esou engem Text wéi deem heiten d'accord sinn, wa mer un den Dateschutz denken. Mer hunn e Registre national des personnes physiques. Do steet den Numm, de Virnumm, de Gebuertsdatum, d'Matricule, de Wunnuert, d'Ascendant, An Descendant kann ech do rausfannen. Op dee Registre national des personnes physiques hunn Notairen Zougrëff, Dierwiechteren Zougrëff an all Aarte vun Administratiounen, déi dat brauchen. Wann en Notaire dorobber Zougrëff hëlt, da kann deen, op deem seng Donnéeën zougegraff ginn ass, iwwer Legilux nofroen, Firwat huet deen Zougrëff geholl op déi doten Daten? Dat gëtt all Dag gëtt dat gemaach. Da schreift d'Chambre des Notaires dem betraffenen Notaire a seet, Firwat hutt Dir mat deem an deem Login de sechsten Dezember moies um 9 Auer 12 Zougrëff geholl op d'Date vum Här Souansou? An da muss den Notaire sech justifizéieren, e Bréif schreiwen a soen, Majo, dee Mann hat mir e Compromis eraginn an hat mech gebieden, den Akt virzebereeden, an du hunn ech jo bal missten Zougrëff op seng Daten huelen. Wéi kann dat sinn, datt mer op der enger Säit d'Leit schikanéieren, déi aus professionellem Intérêt mussen Zougrëff hunn op déi doten Daten, an elo kann egal wien aus dem Grand public, ouni iergend eng Berechtegung oder iergend en Intérêt nozeweisen, ouni datt mer, sous forme anonyme, ouni datt ech ka wëssen, wien op meng Daten Zougrëff geholl huet, wéi kënne mer dat erlaben? Et deet mer leed, dat ass Absurdistan. An eng EU, déi dat dote mécht, ass dysfunktionéierend. An dofir wäerte mir eis och net enthalen, mee mir stëmme géint dëse Projet. Ech wëll mol eppes klipp a kloer soen, Et gëtt 100.000 gutt Ursaache fir datt d'Leit wëllen eng Confidentialitéit hunn. Dat huet mat Geldwäsch näischt ze dinn an dat huet näischt mat Steierhannerzéiung ze dinn an dat huet näischt mat Terrorismus ze dinn. Ech hunn es einfach sat, datt ëmmer den domme, blöden Amalgam gemaach gëtt tëscht engem Instrument, wat ee benotzt, a firwat datt een et benotzt. Wann ech eng Offshore benotzen, Fir Confidentialitéit ze hunn, dann ass dat mäi gutt Recht. Esou hunn ech dat bis elo nach ëmmer gesinn. A wa mer elo net dat ëffentlecht Transparenzregëster kréichen, wou elo all d'Hopert ka kucke goen, wie vu wat Proprietär ass, dann hätte mer déi Intimitéit, dee Jardin secret, wéi den Här, wéi den Här Mosar e mat Recht genannt huet, dann hätte mer deen nach. An et gouf 100 aner Ursaachen, esou een Instrument ze benotzen. Well déi Firme keng Bilane musse maachen, si se einfach ze geréieren. Dat heescht net, datt se Facturë stellen, dat heescht net, datt se zu iergendwellechen illegale Mëttelen agesat ginn. An deen Amalgam ze maachen, ech mengen, hei si vill Affekoten a vill vun eis hunn Offshore gemaach oder maache se nach haut, dat ass absolut licite, dat ass legitim an dat huet näischt mat iergendwelleche kriminellen Aktivitéiten ze dinn. An ech fannen et extrem grav, datt Der dat suggeréiert hutt par rapport zum Maître Mosar an elo par rapport zu mir. Extrem grav! Merci. Här Mir Reding. liewen net méi an den nonzeger Joren, Den Här Här Reding. Roth Gott sei Dank. kritt a wéi engem Kontext d'Wuert? Jo, ech muss, et ass elo 10 Auer hei, ech muss Iech soen, mir haten elo d'leschten Donneschdessitzung. Moies a mëttes, wou den Här Fayot äusserst onfläteg mat Deputéierte vun der csv ëmgaangen ass. Mir haten e Freideg de Mëtteg Sitzung vun der Finanzkommissioun, wou den Här Fayot carrément dem Här Mosar Inkompetenz virgehäit huet. Mir héieren dee selwechten Zirkus, deen den Här Fayot haut den Owend um 10 Auer nach eng Kéier wëllt widderhuelen. Dat akzeptéiere mir als csv net. Den Ënnerscheed zwëschent Iech an eis ass deen, Mir haten direkt Legitimitéit vun dem Vollek. A wann Dir esou wëllt mat den CSV-Deputéierten an Zukunft ëmgoen, da léiert Der eis och nach kennen. Merci, Här Roth. Ech mengen, mir kommen op d'Lëscht vun den ageschriwwene Wéi Riedner schéi zréck. wär Als et, wa mer de nächsten ageschriwwene Vollzäitdeputéierten hätten. Riedner huet den, Här President, sou kënnt Der dat net einfach lafe loossen. ass den Här Marc Baum agedroen. An den Här Marc Baum huet elo Sou kënnt Der dat d'Wuert net a lafe soss loossen, Här keen. President. Hei si Menacen ausgeschwat Här ginn. Baum, Dir hutt d'Wuert. Här President, An iwwer de Här Code de conduite President. schwätze mer nach eng Kéier Den hei. Här Baum huet d'Wuert.